de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? It readboarstje. Witst noch dat Bear Boeloe juster yn 'e stoarm in readboarstje roppen hearde? En dat Janny, doe't se der hinne woe te sjen, troch Bear Boeloe útfoetere waard, sadat it readboarstje wer fuortfleach. Miauw, dat hast der no fan mei dyn gerop. No is er fuortflein. Miauw. Eamelet Janny, wylst se har fuotten ôffaget op 'e matte. Skande, ik hie him hast. En doe moasto sa noadich warskôgje. Miauw. Oh, no is er fuortflein. Oh, wat skande. Mompelt Bear Boeloe. Oh, miskien komt er no wol wer werom. Op dat stuit hearre se in sêft getik op it rút. Heaken, dêr hast him wer. Ja, dat is it readboarstje. Oh, ik sjoch it fuort oan syn moaie sjaaltsje. Oh, wat aardich. Bear Boeloe sjocht nei it rút. Miauw, oh ja, wat aardich. Hy is alwer werom. Goh, no, dan mei ik seker daliks wol efkes nei bûten. Miauw. Eh, hoe wie dat ferske no ek alwer? Eh, rood borstje tikt tegen 't raam, tik, tik, tik. Laat mij erin, Laat mij erin. Een rood borstje tikt tegen 't raam, tik, tik, tik. Laat mij erin, laat mij erin. Rood borstje tikt tegen 't raam, tik, tik, tik. Bear Boeloe sjongt no út folle boarst. Laat mij erin. Hâld op, hâld op mei dat ôfgryslike geblêr. Oh, freeslik, myn ear, myn ear, Mar Bear Boeloe wit noch in rigel. Kruimeltjes suiker en kruimeltjes brood. Brult er noch. Al sjongend rint er nei de keuken. Kruimeltjes brood. Jawis, ik wit al wat er wol. It is krekt as yn it ferske. Hy wol deryn. Mar dat kin net om Janny de Poes. En hy wol bôlekromkes en sûker. Hy pakt de bôle út de tromp en de bus sûker om der wat fan op in pantsje te dwaan. En mar trochsjonge fansels. Sels it readboarstje wurdt it no te folle. Bisto der al flau fan? No, dan it lûd mar even op sacht. En eh, moarn mar wer sjen. Oant moarn.